Dakwah TV, media dakwah menuju jannah. Pelihara, jaga waktu saq empat. Pelihara, jaga waktu saq empat. Lamun tepelihara dait jaga waktu saq empat niki sampunang sampe kosong, gawe ibadah zikir tipaq Deside Allah Taala leq waktu saq empat niki, maka pahalen adalah baun teliwatin melebihi dengan saq ratusan, bahkan ribuan taun ndeq nuah gawe dose, ibadah doang gawe. Mbe saq empat? Jaga dait pelihara waktu saq empat. Saq pertamen adalah sesaat sendeqman sembahyang ataupun sendeqman serep jelo. Sesaat sendeqman serep jelo. Qabla ghurubis syamsi. Masya Allah. Berembe ya kebeleq pahalen tiang pelinggih, lamun oleq mangkin niki bedoen tewudu. Bedoen tewudu sampe bares, demen wah ngebang magrib masih tebedoe wudu. Demen tuah bedoe wudu, sesaat sendeqman magrib, napi tegawe? Apakah ya temaen gansing? Apakah ya temaen pendeker? Napi ya tegawe kire-kire? Sesaat sendeqman magrib, inget zikir tipaq Deside Allah Subhanahu. Dendeq naq sampe sejam. Belo laloq, ngoneq laloq lamun sejam. Lamun te ndeq kuat sejam, setengah jam. Ndeq tekuat setengah jam, 15 menit bagi dua. Ndeq temampu ataupun ndeq kenjaq 15 menit, 10 menit sendeqman serep jelo. Lamun 10 menit sendeqman serep jelo niki doang, ye tao te ndeq mampu, ndeq tekenjaq, ndeq tekuawe ya zikir tipaq Deside Allah Taala, maka seluruh umur tiang pelinggih leq jelo niki adalah tergolong dengan saq lupaq tipaq Deside Allah. Lupaq tipaq Deside Allah Taala adalah dose saq teremehang, dose saq ndeqn tesadari, dose saq ndeqn teketaon tan tiang pelinggih mauq dose. Lamun dose ente saq nyate, lamun dose ente saq sengaje ente gawe, njaq gampang teinget. Iniq te saq jelap-jelap, becat-becat bace istighfar, tunas ampun tipaq Deside Allah. Lamun dose saq sengaje, dose saq beleq, dait dose saq mut taon diriq tentan tegawe dose. Nyerek-nyerek entan te istighfar. Ndeqn bahaye laloq. Karena mut taon diriq tentan tegawe dose. Contoh, mangkin tame waktu asar. Bendel-endelan tegawe sembahyang. Ndeq teman mele gawe sembahyang. Bares juluq, bares juluq. Laun juluq, laun juluq. Lamun jamaah bini ye bahaye. Lamun ngebang mangkin asar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tame waktu asar. Muq pondeh-pondeh. Ndeq nyerek-nyerek lalo bait wudu yaq sembahyang. Pondeh-pondeh ngeraos, pondeh-pondeh begosip doang gawe. Pondeh-pondeh iur lantur dengan doang gawe umpame. Pondeh-pondeh ketungkulan siq sesuatu saq ndeqn perlu, ketungkulan isiq usahen, ketungkulan isiq dagang, ketungkulan isiq paren, ketungkulan isiq napi malik? Apa? Bioskop. Oh, Facebook. Oh, ndeq baun dugaq jamaah Batu Nguliq ni. Toaq-toaq masih befacebook, masya Allah. Ketungkulan befacebook, ketungkulan chatting be-WA, ketungkulan boye YouTube. Sehingge anden yaq sembahyang, isiq waktun saq begosip, isiq waktun saq pondeh-pondeh, isiq waktun saq runguq selain persiapan sembahyang, niscaya wantaq selesai sembahyang isiq waktu. Muq laguq ndeq neman sembahyang, muq tibe-tibe sugul daraq. Tibe-tibe dateng bulan. Maka sembahyang saq baruq niki adalah wajib qadha dait merdosen sampe ndeqman gawe sembahyang niki dosen terus. Kembeq? Karena sengaje tinggalang sembahyang. Nah, lamun niki dose niki jaq, insyaallah nyerek-nyerek taun te nyerek-nyerek bertaubat. Kembeq? Karena sadar, karena inget bahwa wah tesengaje gawe dose. Nah, laguq mangkin araq dose saq ndeq tesadar. Dose saq ndeq tewikan ketaon tan temerdose. Dose saq ndeq te, napi aran, dayanin entan temauq dose. Ndeq tedayanin diq tentan temauq dose. Sehingge anden tesembahyang pas waktu, anden tesembahyang jagaq gati waktu, ngerep doang leq kamar. Mun badeq diriq ndeq nuah gawe dose. Mbe tangkaq gawe dose, mbe langan naq dateng dose seno, kamar doang taoq ko. Demen dateng waktu sembahyang, sembahyang. Berarti alhamdulillah dose saq jelo ni ndeq naraq dose wah gawe. Nah, niki adalah dose saq ndeq tesadari entan tewah gawe dose. Dose saq ndeq tesadari diriq tentan tegawe dose niki jaq adalah ie saq dose berante. Terus tegawe dose, kelebet tedoang bilang jelo gawe dose. Ndeq sadari diriq. Contoh, leq kancen te saq hadir mangkin niki lueqan kancen te saq hadir mangkin niki. Maraq niki kelueq kancen te 584. Kancen te 584 saq hadir, paling kancen pire, paling araq pire dengan saq oleq oneq kelemaq dateng mangkin niki wah sekedar serep Al-Qur'an senu. Bahkan araq saq oleq oneq kelemaq dateng mangkin niki ndeqman bae mauq serep Al-Qur'an. Ndeq nuah serep Qur'an. Araq leq antare tiang pelinggih saq hadir, bahkan lueq leq antare tiang pelinggih saq hadir mangkin niki adalah oleq oneq kelemaq dateng mangkin niki ndeqman sempat, ndeq nuah bae mauq serep serioqang Al-Qur'an. Niki maraq idap te ndeq mauq dose. Ndeq teserep Al-Qur'an oleq oneq kelemaq dateng mangkin niki maraq idap te ndeq mauq dose. Embe oleq naq dateng dose, sedangkan serep Al-Qur'an ndeqn wajib, tegel Al-Qur'an ndeqn wajib, bace Qur'an ndeqn wajib, serok mes Al-Qur'an ndeq tewajib, kembeq ndeq serep Al-Qur'an oleq oneq kelemaq dateng mangkin niki angkaq temauq dose. Ndeq temauq dose isiq kanden tiang pelinggih saq ndeq serep Al-Qur'an, kenaq ndeq temauq dose. Laguq ndeq langan temauq dose niki adalah isiq kanden tiang pelinggih ndeq tebersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu, anceman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun ndeq bersyukur jaq, "Inna azabi lasyadid." Ndeq mungkin tiang pelinggih meq tesiksaq siq Deside Allah Ta'ala lamun te ndeq tumpuk-tumpuk, berarti sekedar te ndeq serep Al-Qur'an niki doang adalah dose tipaq Deside Allah. Kembeq nampuq temerdose? Karena Al-Qur'an adalah sebagai pembelen tiang pelinggih. Tebelen te siq Al-Qur'an, oleq temauq mulai baruq telebuq, oleq temulai baruq tetamaq jok dalem kubur, oleq tebele isiq Al-Qur'an sampe jelo kiamat, sampe lemaq tuleq mahsyar, tebele bantel te siq Al-Qur'an. Coba cek diriq te mangkin. Mbe ibu-ibu saq baruq be-Facebook no. Cek diriq te mangkin. Dalem sejelo semalem pire menit te ndeq tegel HP? Dalem sejelo semalem. Lamun tiang enggaq taoq ndeq tegel HP, ndeq bukaq HP, ndeq tebarengin isiq HP, ndeq naraq entat butuh ojok HP, adalah nyeke saq tirem doang. Lamun nyeke ngaji butuh teleq HP, nyeke sembahyang pun masih lalo tetengkok HP. Sedangkan napi pun merek HP niki, berembe-rembe kesolah HP, napi pun tipe dait ruen model HP, yan merek Nokia, yan merek Samsung, yan merek Oppo, yan merek ape endah? Xiaomi, yan merek napi jaq juaq HP niki, berembe-rembe ke mahel, berembe-rembe ke bagus merek, berembe-rembe berkualitas, ndeq tuah yaq teketuan, ma HP uka leq dalem ku. Ndeq tuah yaq dengah Ustaz Irham yaq betalkin, wa ma HP uka. Ndeq tuah wa ma jawaluka, ndeq naraq. Ndeq teaq tesoal siq malaekat, ape merek HP entu dunie seno, ndeq. Laguq tesoal teleq dalem kubur, wa ma imamuka. Napi jawaban? Wa ma imamuka. Napi jawaban? Bani ndeq bejawab kene Nokia imamuna. Bani ndeq bejawab kene Samsung imamuna. Berembe-rembe ruen sorbanan, temeruen angin pusut jok atas, ndeqn bani bejawab. Al-Qur'anu imami. Oleq tebaruq telebuq, oleq tebele siq Al-Qur'an. Muq mbe engkah pembelaan tiang pelinggih ojok Al-Qur'an. Sekedar serep Al-Qur'an niki. Coba teceken mangkin. Demen tetame leq balen te niki, ape paling julun mun deserioqang? Kolek engkap Tuan Purti. Demen tetame jok bale, tamen teleq gedeng pelinggih sami, napi saq pertame nandang penyerioqan? Andang penyerep de napi? Lawang, kursi, bupet, lemari, gelas, piring, foto, ape endah? Perhiasan-perhiasan nu doang tepoloq leq ruang tamu, perhiasan-perhiasan senu doang, saq solah-solah nu doang tepoloq to leq sangkong julu. Mbe taoq Qur'an? Mbe ton poloq Qur'an? To muri. Deket taon saq sembahyang. Taon pinaq persembahyangan to deket jeding. Lamun teaq sembahyang, taoq saq sembahyang aran jaq ndeq tepinaq deket jeding to teminaq. Aduh, semolah demen anu ngulu mu ie tipaq. Ie laguq saq deket neno, no deket ie taoq de meneq, taoq de kedaq hajat, ie taoq de belondan, ie taoq de sugul oleq jeding mu ie taeken seno, ie taon sembahyang. Kurang bagus. To kamar julu, to leq sangkok julu, ataupun to leq sangkok tengaq, taoq tepinaq taoq sembah, ie taoq poloq Al-Qur'an. Bahkan pajang leq julu, leq kang sangkok tamu niki, pajang Al-Qur'an. Mun de lumbar ziarah jok para tuan guru, tuan guru. Berjerek ruen kitab-kitab Al-Qur'an. Kire-kire lamun serep Al-Qur'an, mbe lain angen te? Kire-kire lamun serep Al-Qur'an, wah tinget artis? Kire-kire lamun serep Al-Qur'an, wah tinget Brian? Mut serep Al-Qur'an, nyambung ate angen te, ngontak ojok Deside Allah. Sesaat tiang pelinggih nyeket saq serep Al-Qur'an seberaq niki nyambung tojok Deside Allah Ta'ala adalah sebagai kafarah, sebagai pengampun, sebagai penghapus, yen tan tiang pelinggih bau teusap dose tegamaq, entat saq lupaq tipaq nikmat saq teican siq Deside Allah. 10 menit sendeqman magrib. 4 Pas tiang diriq, tiang pelinggih, sendeqman magrib niki wetaq suci. Pakaian tebersih, pakaian tesuci, awak tebersih, awak tesuci. Suci oleh segala macam najis, baik najis hukmiyah ataupun najis hissiyah, baik najis ainiyah maupun najis maknawiyah. Baik hadas niki hadas kodeq, lebih-lebih adalah hadas beleq. Lamun bulan Ramadan meni, lamun araq dengan bedoe hadas beleq semenian, kira-kira berembe hukum? Kira-kira berembe hukum lamun dengan bedoe hadas beleq semenian bulan puase? Paling ngendeq adalah mulai subuh oleh ndeq sembahyang, dohor ndeq sembahyang, asar ndeqman sembahyang. Jangke semenian coba masih hadas beleq, wah kembe oleh oneq. Lamun oneq ndeqman subuh. Lamun ternyata umpama ndeqman mandiq beleq jangke semenian, masih tanggung hadas beleq jangke semenian jamaah laki, wah kembe berarti ta. Wah pengantelan. Dengan pengantelan leq bulan puase berat kafarah, berat denden. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala hukum dengan mame saq pengantelan leq bulan Ramadan, ndeq naraq uzur, ndeq naraq halangan, luar biase keberat. Leq samping wajib kadaq puase, juaq adalah berturut-turut puase 2 bulan. Ndeq turut, ndeq petoq-petoq. Syahraini mutatabi'aini, 2 bulan berturut-turut. Nah, adin saq awak teniki wantaq suci, wantaq bersih. 10 menit sendeqman magrib, wantaq bedoe wudu, kelah sejadah ataupun taek jok masjid, buka bersama leq masjid. Lamun te ndeq buka bersama leq masjid, leq bale. Bareng-bareng kelah sejadah, bareng-bareng menghadap kiblat, atau lamun berat laloq menghadap kiblat, menghadap to leq hidangan saq isiq taq bebuke. Tenaq senine anak, tenaq keluarge berhadap-hadapan. To leq julun pesajiq seno tot bace istighfar tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunas ampun tipaq Deside Allah Ta'ala, bace istighfar 27 kali sendeqman serep jelo, yakni astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Sai-sai ndeq pekesiaq-siaq waktu, sai-sai jagaq waktu sesaat sendeqman magrib, tokon saq seberaq, dendeq naq sampe setenge jam, sampunang naq sampe sejam, 10 menit doang tokon menghadap kiblat, zikir tipaq Deside Allah Ta'ala, tunas ampun tipaq Deside Allah Ta'ala, pade pahale ndeq dengan saq ibadah, ndeq nuah betelah selame 12 taun. Masya Allah. Coba tekaliang. Pire umur dekat Tuan Pur? 60. Pire? Anden 62. Muq teketuan temangkin siq neneq umpame. Wahai Haji Purwana. Ata? Purwadi. Oh. Purna. Haji Purna. Belo lalo ndeq tapal. Ande tetanjaq siq Deside Allah Ta'ala. Pak Haji Purna, kari pire taun entam kaq beng kemairup, manik Deside Allah Ta'ala. Kire-kire pire tetep bejawab? Semel tande naq kena 100. Taruhlah 100. Oleq bares mantuk kemsaleq niki. Sampe 100 taun sayaq dateng. Ndeq tuah yaq long-long, ndeq nuah yaq kosong, Ndeq nuah ndeq terisi. Setiap sore sendeqman magrib selalu tunas ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 menit. Het ngiring bace astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. 100 taun. Mu kire-kire pire ratus ribu taun dengan saq ibadah, ie kancen pade umur tiang pelingim, sebab tiang pelingim saq jagaq waktu sesaat senenten man dateng magrib. Dendeq naq sampe 100 taun. 5 taun coba. Dalem saq 5 taun niki araq pire bulan? Dalem saq 5 taun araq pire bulan? Dalem setaun pire bulan? 12 bulan. Berarti 5 kali 12. 5 kali 12 sama dengan 6, 60. Dalem 60 bulan niki araq pire jelo? Taruh rate-rate araq 30 jelo dalem sebulan. Berarti 60 kali 30 sama dengan 1800. 1800. 1800 jelo. Berarti anden teaq berumur oleq mangkin niki kari 5 taun, oleq jelo mangkin niki sampe 5 taun ke depan, ndeq tuah bae yaq lowong, ndeq tuah bae yaq kosong, ndeq nuah bae terliwati sejelo, selalu tebait bagian ibadah, zikir, wirid, istighfar tipaq Deside Allah Ta'ala 10 menit senenten magrib, maka tiang pelinggih et kaliang saq 1800 niki tekaliang 12. 12 oleq mbe? 12 taun. Berarti 1800 kali 12 taun sama dengan 21.600. Pade pahalen tiang pelinggih saq ibadah 5 taun niki pade dait dengan saq 21.600 taun ibadah. Nabi Adam umur naraq 1000 taun. Nabi Nuh umur naraq 975 taun. Nabi Ibrahim mentanggu sekediq 300 taun. Nabi Musa mentanggu sekediq 250 taun. Muq tiang pelinggih saq umur te 5 taun oleq jelo niki selalu tejagaq waktu sendeqman magrib 10 menit bace istighfar, pade pahale dait dengan saq ibadah 21.600 taun. Masya Allah. Ya saq bolongen senu ya tekurangi. Anden sebulan umpamen wah tegaweq dalem sebulan, dalem 30 jelo wah tegaweq naraq 3 jelo. Berarti 3 jelo kali 12, 3 jelo, 3 kali 12, 36 taun. Niki istiqomah. Amalan-amalan niki adalah enteng, amal-amalan niki adalah remeh, amal-amalan niki anu gampang, laguq lueqan leq antare tiang pelinggih ndeq tuah gaweq. Kembeq ndeq wah gaweq? Karena lueqan tat ketungkulan isiq pegawean saq lainan, lueqan tat ketungkulan isiq hal-hal saq ndeq naraq manfaat, hal-hal saq ndeq naraq gune, hal-hal saq bau pejaoq dait lupaq tiang pelinggih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Angkat coba oleq mangkin, oleq bares. Demen tuleq leq taoq niki mutamalang. Ai, ie mauq kebaruq tuleq Batu Nguliq, leq majelis Batu Nguliq, ie mauq kebaruq, et coba jagaq waktu saq 10 menit sendeqman magrib, laguq wah taq dalem keadaan bedoe wudu, dalem keadaan tiang pelinggih suci, kelah hampar sejadah tiang pelinggih menghadap kiblat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Tunasang ampun seluruh muslimin muslimat sedunia niki. Tiang pelungguh tunasang ampun. Dengan-dengan saq lupaq, saq bejole timuq bat lauq daye, lupaq tipaq Deside Allah Ta'ala, tiang pelungguh ie tanggung, ie tunasang ampun. Pahale niki adalah tersedot, pahale niki adalah tebeng jok tiang pelinggih saq zikir inget tipaq Deside Allah. Melet tawen ndeq? Melen tegaweq tawen ndeq? Bejanji. Dendeq de bejanji jok Deside Allah Ta'ala. Lamun de bejanji jok Deside Allah Taala, jatuh adalah sebagai nazar. Lamun de bejanji jok Neneq, lamun de ndeq gawe, jatuh jari nazar, ndeq de gawe berarti dose, karena ndeq gawe nazar, wajib bayah kafarah. Kafarahnya dengan saq ingkar oleh nazar, yakni besedekah tipaq 10 dengan miskin. Napi at sedekahang? Sedekahang ni siq londong kereng, sedekahang ni siq tangkong nyat, sedekahang ni siq tangkong takwa, sedekahang ni siq telekung, isiq songkoq, isiq sandal. Kembet, kiswatuhum, yakni pakaian. Wajib tebeng bekelor, dengan 10 baruq niki wajib tebeng bekelor telu jelo. It'amu asyarati masakin, yakni beng bekelor dengan miskin seno. Mben tebeng bekelor, wa kiswatuhum, dait pakaian. Mben tetanggung bekelor, dait ben tebeng pakaian. Paket, napi aran? Paket lebaran. Lamun tiang ndeq gawe nazar, tiang pelinggih tipaq Deside Allah Taala. Laguq mangkin dendeq de bejanji jok Deside Allah Taala. Dendeq de bejanji jok tiang. Dendeq de bejanji jok dengan selain dirin te mesaq. Janji diriq. Nane de mengkaq uleq leq majelis seni yaq kingetang. Jagaq gati 10 menit sendeqman manuk sendeqman tame tamaqan. Manuk sendeqman lalo tame jokong, ie tamaqan juluq sendeqman dateng waktu seno. Adeq saq wah molah-molah ndeq naraq tepikirang, ndeq naraq tegawe, 10 menit sendeqman magrib, wah taq suci, wah taq bedoe wudu, kelah sejadah, bace istighfar, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Sengaq lamun te ndeq janji diriq te jaq ndeq niniq. Ndeq niniq. Sehingga lamun tetiang pelinggih leq dalem bulan Ramadan niki hanya niat tepuase doang jaq, enggaq neq tegawe puase. Sehingga Habib Abu Bakar Adni bebase, lueq-lueq entan beniat puase, lueq-lueq entan beniat demen tame umur jok dalem bulan Ramadan. Napi jari niat? Insyaallah lamun yaq dateng bau dait umur dalem bulan Ramadan, leq samping saq puase, gawe kewajiban, yaq hatamang Quran. Lueq-lueq entan kaq bace Quran. Yaq gawe sembahyang sunat, sembahyang tasbih, yaq gawe sembahyang tahajud, yaq gawe sembahyang duha, yaq gawe sembahyang birrul walidain, yaq pacu taek terawih. Lamun te ndeq janji diriq te jaq, ndeq niniq. Ndeq naraq kekuatan leq dalem dirin. Karena ndeq tuah janji tolok jojok dirin te mesaq, ndeq tuah pasang janji. Mangkin niki, oleh mangkin niki, sendeqman pasang janji, bejanji. Janji diriq, bares uleq saq leq majelis niki, yaq gawe jagaq waktu 10 menit sendeqman magrib. Sanggup tawen ndeq? Kemben. Sendeqman no senoh tao derunguq. Pokon 10 menit sendeqman magrib ndeq naraq pegawean lain. Walaupun jaq persiapang keloran, persiapang pembuke adalah ibadah. Ibadah tawen ndeq? Ibadah. Laguq rombon ibadah te niki isiq pokok ibadah niki adeq saq dendeq lupaq tipaq Deside Allah Taala. Wadzkur rabbaka, inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala, bil asyiyyi wal ibkar, leq waktu sore dait waktu kelemaq. Lamun mele hajat tiang pelinggih tercape, jagaq. Dendeq telupaq tipaq Deside Allah Taala leq kebian-bian dait kelemaq. Sendeqman serep jelo dait kendeqman tiwoq jelo. Jagaq peliharaq saq empat. Saq pertame baruq adalah sesaat sendeqman magrib. Saq kedue adalah ma bainal isya'ain. Adalah jagaq gati peliharaq waktu tiang pelinggih antare sembahyang magrib dait sembahyang isya. Demen tuah selesai sembahyang magrib, dendeq siaq-siaq waktu. Lamun te leq masjid taoq, usahakan ndeq tebaen tun oleq masjid. Sampai piran? Sampai selesai sembahyang. Ande ndeq bau. Araq tegaweq. Sebenar lamun paksa diriq te jaq nuq baun doang. Laguq isiq kandan, ie taoq tiang pelinggih kemboq, ie taoq tiang pelinggih lueq taoq telupaq adalah leq antare niki. Waktu perebutan. Sehingga lamun dengan merariq, piran taun merariq? Saq care laeq nu, ie taun tepaling, piran taun lalo tepaling? Selaki sema, kembeq karne ie taoq balen lupaq. Jangke anaken telang doang ndeq nase. Ndeq nase anaken telang. Isiq lupaq. Kaling taq inget jok sayo teh, kaling taq inget jok neneq ke teh, kaling taq inget bace selawat teh. Samut gaweq adalah hal-hal saq ndeqn penting, ndeq naraq manfaat, yaq tetinggalang ndeq naraq rugi, ndeq tegaweq ndeq araq untung. Nah, waktu niki tiang pelinggih jagaq. Tewanti-wanti siq Al-Qur'an, tewanti-wanti siq Deside Allah Taala. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Dendeq rapet-rapet, dendeq lalo betelenggiq-lenggiq leq antare bainal isya'ain, leq antare waktu saq due baruq niki, yakni waktu selesai sembahyang magrib sampai waktu isya. Yaq tekembe, yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Dalam keadaan takut dait dalam keadaan tamak. Adit saq beridah tamak ojok rahmat pengampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tot nunas bedoe kembit, ie tot tebukaq pintu lawang langit saq make pituq niki adalah ma bainal isya'ain. Napi pun neq tunas tipaq Deside Allah Ta'ala, ndeq neq tetunde-tunde, ndeq neq tetolaq, ndeq neq tetulakang siq Deside Allah Ta'ala, terkecuali tekabulang doe siq Deside Allah Subhanahu. Bau naq tamalang tawen ndeq? Angkan aluh lalo seden, insyaallah. Bau naq tamalang tawen ndeq? Tetu. Tetu. Sayan kodeq. Lebih-lebih leq dalem bulan, lebih-lebih leq dalem bulan Ramadan. Sanget isin mahel. Bahkan para ulama, wali-wali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie ton rempet lawang. Ndeqn terimaq temoe. Ndeqn terimaq temoe. Lamun mele betemoe, bareh singgah sembahyang Isya. Kembeq? Karena ie ton mahel waktu niki adalah leq waktu sembahyang magrib. Buat taq sembahyang magrib dait sembahyang Isya. Tentu nte jagaq niki isiq tiang pelinggih taat tipaq Deside Allah Ta'ala. Bace hizib Quran, bace wirid, istighfar, nunas tipaq Deside Allah Ta'ala. Kebutuhan dunia maupun kebutuhan akhirat. Mudah-mudahan tiang pelungguh teican kemampuan, teican kekuatan untuk terus menjaga waktu-waktu tiang pelinggih, berkat tiang pelinggih saq laksanaang ibadah Ramadan, berkat tiang pelinggih saq silaturahim maraq rue pengiringan tiang pelungguh saq mangkin niki, barokah tiang pelinggih saq taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq insyaallah mudah-mudahan juaq akhir kalam, akhir hayat tiang pelinggih tegadingang umur te dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Terus jok mangkung mangkin niki te. Mangkin niki tok nyodoq buke leq mangkung. Nah, inggas niki maraq acara. Nah, saq mangkin niki sebagai pembukaan, insyaallah, mudah-mudahan Kemis saya dateng, mudah-mudahan tiang pelinggih keican sehat walafiat, tebeloang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teangkat segale macem penyusah, teican rezeki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, rizqan halalan thayyiban wasi'a, tercapai segala hajat, tejauhang leq segala macem fitnah fil hayati wa ba'dal mamat, keican keturunan saq alimin alimat, sholihin sholihat, bakti taat tipaq kedue dengan toaq, selamet dunie akhirat, berguna bagi agama, nusa dan bangsa, tegadingang umur tiang pelungguh dalam keadaan husnul khatimah, jari umat Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Due berikutnya, insyaallah tengiring selakin lemaq leq bab zakat saya tiang pelungguh bahas bersama. Muq kurang lebih ya atur, mudah-mudahan napi semuq sampeang niki araq manfaat dait araq barokah, baik manfaat leq dunie maupun manfaat leq barzah sampai akhirat. Waffaqanallahu wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardah, wa huwal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lombok Dakwah TV, media dakwah menuju jannah.